Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün, aprelniñ on üçi, cuma künü. Ukraina ile sıñırda turğan Rusiye orduları qıta cenkiniñ alıp barılması içün miqyaslı qullanuvğa azır. Bunı Kıyivde keçirilgen Halqara telükesizlik forumında SNBO kâtibi Oleksandr Turçinov bildirdi. Bugün Turçinovnıñ sözlerine köre, Ukrainağa qarşı 260 rus arbiyi, üç buçuq biñ tank, qararnen 4000 top sisteması, biñden ziyade top atışı reaktiv tertibatı qullanıla bile. Küçlü arbiy potentsial Qırımda da toplanılğan. Rusiye yarımadağa öz arbiy tehnikasını çekmege devam ete. Na poluostrovе. Yarımadada S 400 zenit raketa kompleksiniñ küçlü raketa tertibatları yerleştirile. Memleketimizniñ er angi noqtasında uçaqlarnı ura bile. Bu ise Rusiye tecavuzcısınıñ Qırımda qudretli arbiy potentsialını yalnız öz bulunuvını qorumaq içün azırlamağanını tasdıqlay. Ukrainanıñ Baş prokuraturası keçenleri Frenkistanda yaqalanılğan Armen Sarkisânnıñ ekstradaktsiyası içün vesiqalarnı azırlamağa başladı. O, Menlik inqilâbı iştirakçileriniñ uruvını teşkil etkeninde şeklene. Taqiqatnıñ malümatına köre, o, tituşkalarnı celp ete edi, bunı UATV telekanalına prokuraturanıñ matbuat kâtibi Andriy Lısenko bildire. İnterpol Sarkisânnı Frenkistanda vesiqalarnıñ teşkerüvi vaqtında yaqaladı. Oña şahsiy mecburiyet sıñırlav tedbiri saylanıldı. Mayısnıñ on doquzına qadar mahkeme qararlarını yerine ketirmeli. Sarkisân Menlik inqilâbından soñ Ukrainadan qaçıp, qanun qoruyıcılarnıñ malümatına köre, Rusiyede saqlana edi. Ukraina vatandaşı Harkivli Oleksandr Steşenkonı işğal etilgen Qırımğa kirgeni vaqtında Rusiye quvetçileri tutıp aldı. Bunı UATV telekanalına Krımsos cemaat teşkilâtı bildire. Olarğa Oleksandr Steşenkonıñ anası telefon etti. Anasınıñ aytqanı kibi, oğlu aprelniñ on birinde işğal etilgen yarımadada yaşağan tanışına ketken edi. Memuriy sıñırdan keçkende, Rusiye sıñırcıları erkekniñ pasportındaki fotosüretinden sanki şübelendi. Bunıñ aqqında oğlu oña telefon vastasınen bildirdi. Bundan soñ Oleksandr Steşenkodan haber yoq edi. Zaraz mı podayemo zayavı. Şimdilik qoşma malümat yoq. Qırımnıñ qanunsız politsiyası ve FSB bölügine arizalarnı beremiz. Federal telükesizlik hızmetiniñ açıq hattına telefon ete beyanatlarnı qaldıra edik. Ukrain uquq qoruyıcı organlarına telefon ete edik. Ukraina sıñır hızmeti Aleksandr Staşenkonıñ Qırım ile memuriy sıñırdan keçkenini bizge tasdıqladı. Halqara ava şirketleriniñ uçaqları Suriyeniñ ava boşluğına kirmeyip uça. Bunıñ aqqında New York Times bildire. Sebebi, Amerika Birleşken Devletleri ve olarnıñ ğarbiy şerikleri tarafından Duma şeerinde olğan himiyeviy ücümge cevap olaraq raketa darbesi endirilmesiniñ ihtimalıdır. Evel Ava navigatsiyasınıñ havfsızlığı boyunca Avropa teşkilâtı uçaq şirketlerini Şarqiy Aq deñiz tarafına muqaytlıqnen uçmağa çağırğan edi. Öz marşrutlarını Air France, Lufthansa ve EasyJet taşıyıcıları deñiştirdi. Cezairde İl-76 arbiy naqliy uçağınıñ qazası neticesinde elâk olğanlar ile vedalaşuv tedbiri keçirildi. Memlekette matem ilân etilgen, camilerde anuv ibadetleri keçirile. Aprelniñ on birinde uçaq qazası neticesinde 257 insan elâk oldı. Olarnıñ arasında erkânniñ on azası. Uçaq Buvarik arbiy bazasınıñ uçaq alanından köterilmesinden soñ çoq keçmeden qazağa oğradı, paytahttan 50 kilometr uzaqlıqta. Qazadan soñ yanmağa başladı, Mudafaa nazirligi işbu qazanı memleket tarihında eñ büyük uçaq qazası olaraq adlay. Kıyivde işke ayaqmaşna ile serlevalı fleşmob keçirildi. Aktsiya maqsadı, işbu naqliyat çeşitini rağbetleştirmek. Ukraina paytahtınıñ çeşit köşelerinden Mustaqillik meydanına yüzlerce professional ve aveskâr keldi. Bu kibi fleşmobnı Kıyiv ayaqmaşnacılar birligi er yıl keçire. In Kyiv, bicycle infrastructure. Kyivde ayaqmaşna infraterkibi şimdi inkişaf ete, amma teessüf ki, seviyesi alâ da alçaqtır. Aktsiyamıznıñ vastasınen şeer yolbaşçılığı ve Kyiv sakinlerine şeerde ayaqmaşnacılarnıñ sayısı çoq olğanını ve ayaqmaşna infraterkibiniñ inkişafı olarnıñ sayısını bayağı arttıra bilecegini köstermek isteymiz. Şimdi Kyivniñ uzaq rayonı Troyeşçinadan şeerniñ merkezine qadar sınav ayaqmaşna yolu bar. Anda metronıñ olmağanı içün ciddiy naqliyat meseleleri mevcut. İşbu ayaqmaşna yolu sayesinde rayonda ayaqmaşnacılarnıñ sayısı bir yılda eki qat arttı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizni qorçalıñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.